Nii, tere õhtust kõigile! Käes on veebiseminari aeg ja väga olulise veebiseminari aeg. Nimelt täna me räägime siis Eesti Haridustehnoloogide Liidust. Ja huvilisi on siin ka hulgaliselt näha, ma usun, et meiega ühineb veel. Ja lisaks siis minule, kuigi mina olen nüüd siin EENSS, see tähendab, et mina olen siis ka tehniline tugi täna ja olen Ingrid Maadvere, on siis siin veebiseminaril ka Tiina Kasuk, nii Levita ja Diana Veskimägi. Nii et meie siis teeme ülevaate sellest, et mis on siis juhtunud ja kõigile külastajatele, kuulajatele jääb siis chatiruum. Nii et nii kui teil tekib mingisuguseid mõtteid ja küsimusi, kirjutage chatti ja me siis jooksvalt vastame. Ja anname aru, mis siis toimub. Samuti teeme me veebiseminaris salvestuse, et mis siis pärast läheb üles nii HITSA kanalile kui ka siis haridustehnoloogide enda YouTube kanalile, aga eks me pärast siis jagame seda linki ja saate kuulda. Nii, tehniliste probleemidega hakkan kohe tegelema, sest Anastasia ütleb, et ta ei kuule häält, teda hakkan kohe abistama. Aga siis Diana ja Tiina, et nüüd võib-olla teeme mikrofonid lahti ja võib-olla ka siis paar sõna, et mis meid siis täna ees ootab. Tere õhtust ka minu poolt, enne võib-olla lehvitasin, aga nagu siis Ingrid ütles, et anname sellise ülevaate, mis on seni tehtud, ja millised on need visioonid, mida me plaanime tegema hakata siis Eesti Haridustehnoloogide Liidu egiidial. Ja siit edasi ma annaks sõna Dianale. Tere õhtust! Võib-olla Tiinale lisaks veel, et me anname sellise väikse ülevaate sellest, et kuidas te siis saate liituda Haridustehnoloogide Liiduga, keda me üldse ootame liituma enda sekka ja mida me siis nii-öelda tegema hakkame nüüd. Aga sõna järg siis Ingridile tagasi. Jah. Et minule jäi siis selline osa täna rääkida, et mina räägin natukene ajaloost, et kuidas siis kõik algas ja miks me praegu oleme sellises olukorras, et on siis loodud Eesti Haridustehnoloogide Liit. Et nimelt haridustehnoloogid on siis tegutsenud Eesti maastikul päris pikalt, et tegelikult rohkem kui 10 aastat, et aga kui me räägime võrgustikest, siis võrgustikud said alguse kõrgharidusega. Et ma ei teagi, Tiina, kas sa olid ka kohe seal kõrgharidus ja haridustehnoloogide võrgustikus, kui see 2004 loodi? Nii, Tiina pani mikrofoni kinni praegu. Vabandust, et sellel ajal ma tegelikult töötasin kutsekoolis, küll aga ühel esimesel Pärnu seminaril, kus juba ka päris palju haridustehnoloogia kaasatud oli, ma osalesin. Ja siis läks see asi niimoodi käima, et 2006 siis tuli kutseharidus ja sellel ajal tegeles siis nende koordineerimisega HITSA. See tähendab, et tegelikult kõik need sellised korraldavad tegevused, kohtumised ja need olid siis HITSA kanda ja haridustehnoloogid said siis lihtsalt rõõmsalt kaasa lüüa nendes tegemistes. Nüüd üldharidus on ikka vaadanud, mis siis kõrghariduses ja kutsehariduses toimub ja Tiigrihüppe sihtasutuse toel sai siis 2009. aastal loodud ka üldhariduse haridustehnoloogide võrgustik. Ja siis, kui 2013. aastal EITSA ja Tiigrihüppe sihtasutus siis ühinesid ja moodustus siis HITSA, hariduse infotehnoloogia sihtasutus, siis tegelikult ka kõik haridustehnoloogid koondati ühise mütsi alla ja selle tõttu meil siin täna ongi ju tegelikult nagu selline kohtumine vanade sõpradega, eks ole, me kõik üksteist tunneme. Ja kuni siis 2017. aastani, noh, võime öelda siis, et veel aasta lõpuni on siis HITSA meile toeks. Aga sõnum on siis tulnud, et tegelikult selle koordineerivate tegevustega edaspidi alates siis 2018. aastast HITSA enam ei tegele, ja et haridustehnoloogid on nagu suureks kasvanud ja iseseisvaks saanud. Nii et nüüd siis peame me iseseisva liiduna tegutsema hakkame. Aga see ei tähenda, et need partnerid kõik siit ära kaovad. Lisaks sellele panin siia ka juurde, et päris paljud teist on teavad, et tegelikult Eesti Haridustehnoloogide Liit ju juba on olnud kunagi.
et 2011 asutati. Mina olin seal liige, Tiina, sina vist ka. Ja. Diana, sina vist ei olnud. Ja selle puhul oli siis niimoodi, et olid ka mõtted, olid hästi suured, mida tegema hakata. Aga see Haridustehnoloogide Liit lagunes ja lõpetas oma tegevuse. Ja põhjus oligi eelkõige selles, et HITSA koordineeris ja no siis see on ka näha, et siin enne HITSAt siis ka EITSA ja Tiigrihüppe sihtasutus koordineeris neid haridustehnoloogide võrgustike ja eraldi seisvalt ei olnudki siis Eesti Haridustehnoloogide Liidul mõtet. Nii et see on selline kiire ajalugu, et miks me täna sellises olukorras oleme ja mis on siis juhtunud. Aga nüüd siis suvekool, kui toimus augustis, päris paljud seal osalesid, siis seal hakkas siis mõte idanema ja nüüd võib siis Tiina täpsemalt rääkida, et mis siis juhtus ja miks see 3. oktoober nii oluline on. Et augustis sai laua taha kokku siis 19 inimest, kes arvasid, et võiks sellise liidu Eestisse ikkagi tagasi tekitada, kes hakkaks siis haridustehnoloogide õiguste eest ja nii-öelda seda rolli, mida HITSA võib-olla siiamaani meil on täitnud, selle siis enda kanda võtta. Ja peale seda toimus siis selline asutamisdokumentide loomine, põhikirja koostamine ja kõikide nii-öelda suuremate küsimuste võib-olla paika loksutamine. Ja 3. oktoobril 2017 siis sai ametlikult siis kinnituse, et on loodud Eesti Haridustehnoloogide Liit ja seda võib siis hakata tulevikus pidama kui meie sünnipäevaks. Et järgmine aasta samal ajal siis sööme torti ja tähistame, et sai tehtud ja vaatame tagasi, kuidas meil läks. Ja nüüd viimased 2 kuud enam-vähem laias laastus on nii öelda, oleme me siis lihvinud just seda protsessi, millest Diana hakkab hiljem natukene rääkima, et kuidas siis liikmed saaksid liituda ja tegelikult me oleme ka juba päris palju selliseid kohtumisi erinevate organisatsioonidega nagu HITSA ja Innove ja Tallinna Haridusamet ja võib-olla veel mõned, mis kohe meelde ei tule, kus me oleme rääkinud seda, et millised võiksid olla meie nii-öelda tegevuste rahastused ja kuidas üldse meie liit võiks edaspidi toimida. Ja võib-olla siit edasi võikski minna, et mis on need tegevused, et milleks siis me oleme liidu uuesti ellu kutsunud. Peamine eesmärk oleks see, et Eesti Haridustehnoloogide Liit peaks siis hakkama tegelema selle küsimusega, et tõsta haridustehnoloogi ja alase tegevuse taset Eestis. Et meil on selline lai võrgustik olemas ja Skype'i rühmas ja kes Facebookis tegelikult nagu toimetavad, aga võib-olla sellist üldisemad teavet, et mis see haridustehnoloog on, ikka veel ei ole. Ja tihti, kui näiteks minagi oma ameti nimenduse haridustehnoloog ütlen, siis jäädakse mind nagu imelikult vaatama ja küsitakse selle peale, et oota, ütle nüüd aus, et mis tööd sa teed? Et selles mõttes teavitusrolli ja sellist harimise küsimust kindlasti meil on palju veel vaja teha ja ka oma nii-öelda õiguste eest vaja võidelda, et kõik oleks ühtsel nende tasapinnal või vähemalt see miinimum tase oleks üks. Aga tegelikult neid väiksemaid eesmärke selle ülesande täitmiseks, mis eelmises slaidil oli kirjas, on tegelikult päris palju ja üks võib-olla meie selliseid suuremaid eesmärke oleks ka haridustehnoloogide kutsestandardi ja kutse omistamiskorra välja töötamine. Et meil siin 2 ülikooli tegelikult seda ametit õpetavad, aga kutsed kui sellist, ehk ka sellest tulenevad erinevaid võib-olla soodustusi või privileege, mille tegelikult täna ei anta. Ja kindlasti on oluline jätkata sellist täienduskoolituste ja konverentside ja seminaride korraldamisega, et ka seda teavet saaks üksteisega jagatud.
et see, mida keegi omas koolis teeb, on see siis suuremas kohas või väiksemas kohas, et see info nii-öelda ilusti jõuaks teistele ja miks mitte ka siis tuua nii-öelda seda välis rahvusvahelist kogemust meile Eestimaale kätte. Ja kindlasti alustavad haridustehnoloogide jaoks on oluline sellise toe pakkumine, et laiema tegevusena on ka mõeldud alustavatele haridustehnoloogidele sellise mentorlusprogrammi väljatöötamine ja ka vajalikult siis erinevate trükiste nii veebi kui paperkandjatel loomine. Ja kindlasti see võrgustik, millest tegelikult see meie ühine jõud tänasel hetkel on nagu kestnud, et selle hoidmine, arendamine ei saa ka kõrvale meie tegevustest jätta, et see peab kindlasti jätkuma ja ka seltskondlikud üritused on selleks väga vajalikud. Ja kui me rääkisime nagu selles suunast, et oma kutsestandardit võib-olla paika saada, siis järjest olulisem on ka selle nii-öelda esindusrolli ja oma õiguste eest võib-olla võitlemine on liiga rang või karm sõna, aga põhimõtteliselt ikkagi oma koha väljavõitlemine erinevatel organisatsioonidel, et meiega ikkagi arvestataks ja et me ikkagi olemas oleme. Ja erinevate tegevuste jaoks on kindlasti oluline, et oleks kaasatud erinevad haridusastmed, erinevad ettevõtted ja veel ka siis teised erialarühmad. Ja kui aastad võib olla rohkem kõrghariduse jaoks, aga kindlasti ka kutsehariduse ja natukene ka üldhariduse jaoks on oluline olnud selline e-õppe kvaliteedi pool ja tänasel hetkel võib-olla on olnud natukene lahti see, et kuidas selle kvaliteedi, e-kursuste kvaliteedi märgiga edasi minnakse, kas seda kvaliteedi märgi kantakse välja või mitte, et ka see on ilmselt üks asi, mille eest liit peab seisma. Ja kui vaadata veel nagu laiemaid plaane sinna võib-olla tulevikus, on ka see, et osaleda juba siis riigi hangete pakkumisel ja kas siis nende koostamisel või selliste üle-eestiliste, miks mitte ka üle-eestiliste pakkumiste koostamisel. Parimaid vahendeid näiteks ühtselt tankida. Ja miks mitte ka siis tegeleda koolitustegevusega, et jagada seda teavet, mis on meie liikmetel omavahel olemas ja miks mitte ka lõpuks siis anda välja stipendiumeid parimatele haridustehnoloogidele või haridustehnoloogiliste tugede või tegude eest. Aga siit võib-olla eesmärgid said ühele poole ja ma annaks edasi sõna Dianale. Aitäh, Tiina! Nii, mina räägin natukene liikmetest. Kõigepealt, kes meil täna üldse liidus on või kes on siis meil asutajad? Asutajad või tegelikult siis on juhatus ja siis meil on asutajaliikmed. Et juhatuses on meil siis igast haridusastmest üks esindaja. Et Tiina esindab siis kõrgharidust. Signe on siis üldhariduse peal gümnaasiumi osas. Mina esindan siis üldharidust põhikooli osas, Varje Tipp on kutsehariduses ja Linda Helene on siis alus- ja alghariduse peal. Et meil need nii-öelda haridusastmeti just selles mõttes, et igaüks siis tegeleb nii-öelda enda selle grupiga, nende kaasamistega, info vahetamisega. Et kui sa ka liitud, et siis sa tead, kes on see sinu nii-öelda kontaktisik, kes maane, kelle poole sa saad pöörduda. Liidu liikmeks võtame selles mõttes kõiki haridustehnoloogia ja haridustehnoloogiast huvitatud õpetajaid. Et sa ei pea otseselt ametilt olema haridustehnoloog, et astuda liidu liikmeks. Et piisab ka sellest, kui see on tõesti sinu huvi selle valdkonnaga tegeleda ja seda arendada. Haridustehnoloogide liidu liikmeks saab astuda nii eraisik kui juriidiline isik, sellest ma räägin natukene siis täpsemalt. Ja kuidas siis need liidude liikmed, meil on siis täisliikmed ja toetav liikmed. Nüüd nende täisliikmete osas on siis see, et täisliige on selline liige, kellest me siis ootame, et ta,
nii-öelda kõik need tegevused, mis siis Tiina ette luges, et kõikide nii-öelda jagame nii-öelda töörühmadeks ja et ta valib siis mingisuguse valdkonna, mida ta tahab arendada, et ta annab oma panuse selles Haridustehnoloogide Liidu ja haridustehnoloogia nii-öelda arendamisele siin Eestis. Ja täisliige on siis selles mõttes nii-öelda astub liikmeks, siis ta on erinevates sellistes töörühmades saab osaleda, erinevatel üritustel osaleda, esindada Haridustehnoloogide Liitu. Tal on erinevad privileegid erinevate üritustel, soodsam hind, varasem registreerumine, kui on mingi piiratud arv näiteks, et saab grupp täis, siis nii-öelda täisliikmetel on siis esmane õigus. Ja üks asi veel, mis me siis nagu oleme plaaninud teha, on see, et meil on nagu plaanis kaardistada ära nii-öelda Haridustehnoloogide Liidu liikmete pädevused. Ja me kogume selle info kokku siis, kui liige liitub, et meil on selline küsimustiku vorm ja selle põhjal me saame siis hakata pakkuma ka nii-öelda koolitusi ja nii, nagu selliseid tellimuskoolitusi. Et liidult saab siis keegi osapool, kellel on vajadus mingisuguse teema koolituseks saab tellida ja meie siis saame vahendada seda Haridustehnoloogide Liidu liiget, kes siis on selles pädev. Et ja täisliikmel on siis see võimalus, et tema saab siis olla selleks koolitajaks. Aga vastu ootame meie siis nii-öelda panustamist just selle liidu osas. Aga kui nüüd keegi tunneb, et ta on justkui huviline, aga ta ei tahaks nii-öelda veel täpselt ei tea, kas ta tahab panustada, kui palju ta tahab panustada, et siis on ka teine võimalus olemas, nii-öelda toetav liige. Aga täisliikme osas, mis jäi veel ütlemata, on siis see, et täisliikmel on ka siis lisandub või on kohustus tasuda liikmemaksu. Ja see liikmemaks on meil 20 eurot aasta. Ja praegu näiteks, kui te nüüd kes liitub meie liiduga, siis see liikmemaks on siis järgmise aasta eest, ehk siis 2018 lõpuni. Et see 2017 nagu selle eest eraldi ei ole vaja tasuda. Aga toetavad liikmed on siis nii-öelda vaatlejana, et saab olla erinevates gruppides, on informeeritud ja no ikka saab osaleda ka koolitustel ja seminaridel, et nii palju kui siis neid vabasid kohtasid on, aga neid privileege ei ole, mis on siis täisliikmetel. Aga toetav liikmel on ka alati õigus, et kui ta ühel hetkel näiteks tunneb, et ta soovib siis rohkem panustada, siis alati saab astuda täisliikmeks. Et sellist piirangut ei ole, et ei saa. Ja toetav liiges ei saa siis olla selline nagu töörühmade algataja või juht või esindada liitu, et need õigused siis on ainult täisliikmetel. Ja kuidas siis liikmeks saada? Et selline hästi lihtne joonis. Et täisliikme poolt, mis me siis ootame, et ükskõik, kas ta on siis füüsiline või juriidiline isik, füüsilise isiku poolt on siis see, et mina haridustehnoloogina soovin astuda liidu liikmeks, teen liitumisavalduse, täidan liikme, maksan liikme maksu ära ja kannan nii-öelda liitumistasu ja aastamaksu üle. Täidan ära ka selle täiendava ankeedi, kus on siis nii-öelda minu selle pädevuste kaardistus ja saan teavituse selle kohta, et mind on siis liitu vastu võetud. Aga kui nüüd mina haridustehnoloogina tahan astuda liidu liikmeks, aga minu eest, näiteks mina tahan, et minu eest maksab kool, siis sellegi poolest olen ma siis füüsiline isik. Et lihtsalt ühe haridustehnoloogi eest võib maksta ka kool seda aastamaksu ja liikmemaksu. Aga ta saab olla ikkagi füüsilise isikuna siis nii-öelda liikmena. Aga kui nüüd keegi juriidiline, et see juriidiline me peame siis siin silmas mõni ettevõte soovib astuda liidu liikmeks. Et siis tema juriidilise isikuna omab ka ühte häält juhatus või hääletusel, et tal ei ole siis rohkem õigusi, et ükskõik kui palju inimesi selles ettevõttes töötab, et tal on ikkagi üks hääl, aga ta on lihtsalt juriidilise isikuna siis meie liidu liige. Ja toetav liikmeks astumisel tuleb lihtsalt täita ära selline ankeet sooviavaldusega ja saata enda andmed, et me siis teame, kellele nii-öelda seda infokirja saata ja keda siis kuskile kutsuda. Ja ka, et soovi korral, aga väga
soovituslik on , et täita ära selline seesamasugune täiendav ankeet nende pädevustega , et me saaksime vajadusel ikkagi kaasata , kaasa kutsuda ja erinevaid selliseid tegevusi pakkuda , et mis siis meil toimumas on . ja kõik see info on siis haridustehnoloogid.ee veebilehel . Sinna me paneme üles ka kõik meie liikmed , täisliikmed ja toetav liikmed , et ja haridusastmeti on seal siis need nimekirjad üleval . et selles osas on nagu kõik liitumise poole pealt minu poolt vist kõik . no küsime et võib-olla ma annan Taavil , siis et nüüd kas on sõna tekkinud üle . küsimusi selles osas , et kas keegi . jah , et kas selle liitumise osas on võib-olla mõni küsimus ? Et liikmete osas ? et võite Paistab , et chati ei ole . lahkelt kirjutada , et kui tekib . jah , et seda võib ka jooksvalt teha . nii , aga tundub , et siis et ma annan sõnajärje üle jälle . nii , aga nüüd siis tegevused , et tegevused on siis sellel slaidil kirjas ja nendest me siis räägime niimoodi kõik natukene läbisegi ja jooksvalt , et mis need plaanid on ja tegelikult neid tegevusi me panime siia lõppu kolm punkti , on siis hästi palju ja hästi erinevaid , mis võivad veel tekkida , aga me ei taha no ütleme ka endale esimesel aastal nii palju eesmärke võtta , et esimene on ikkagi võrgustiku arendamine , see tähendab , et me saaksime haridustehnoloogide võrgustiku liikmeid , et oleks neid , kes tahaksid tegutseda , et silmad läheksid särama ja see on siis , ma arvan , esimesel aastal üks põhiline eesmärk . Või mida teie arvate ? Tiina ja Diana panid mikrofonid kinni kindlasti on oluline . ja kindlasti . jaa , nõus . Ja siis see mentorlus on siis sellisel viisil ka , et nii nagu võrgustikus on siis oluline , et üksteist toetatakse , siis tegelikult haridustehnoloogide puhul on väga palju ka neid , kes alles alustavad , et neid toetada , et oleks võimalik saada endale selline hea mentor , kellel võib-olla külas käia töövarjuks või kirjutada kirju või teinekord Skype'is vestelda , et noh , et seda tahaks ka sisse viia . Siis juba Tiina rääkis pikalt ka kutsestandardist . ma tean , et meil on siin veel Varje , ma ei tea , Varje , kas sinu mikrofon töötab ? ma korra panen sulle mikrofoni , proovi . nii praegu Varjet ma ei kuule . töötab , aga me ei kuule sind . nii ju siis mingisugune probleem sellega on , aga tegelikult see on nüüd nii räägi . Kui Ma võib-olla varjel töötab ei õnnestu mikrofon . me , oh , tuleb , oo , tuleb . Varje , me kuuleme sind . Varje , äkki sa saad öelda , miks see kutsestandard on nii oluline ? hea küsimus . parem vastus . no sellepärast , et oleks , kuidas ma ütlen , oleks ametlik nagu kutse , et paljud on toonud siin välja , et ei tea , kes see haridustehnoloog on , mis haridus peaks olema , kui palju peaks puhkust olema ja nii edasi , kuhu ta kategoriseerub . et siis oleks võib-olla mõistlik jah , kutsestandard välja töötada . kuigi see on päris keeruline protsess , et natukene uurisin juba sealt kutsekojast  et ta peab , kõigepealt tuleb taotleda üldse , et saad hakata välja töötama hakata ja seal on kolm olulist kriteeriumit . Ingridile ka need seal saatsin . et noh , eks suurim edasi . jah , nii , et aga eks töö me on ees peame ja ma arvan , et see on üks küsima , oluline mida liidu liikmed ka arvavad , kas see on oluline ja vajalik  sest töömaht on seal üsna suur ja päris pikaajaline protsess on , et
ma olen kutseõpetaja kutsestandardi väljatöötamise juures olnud, et ja muidugi siis tuleb ära määrata üldse, mis tasemed, et noh, et kutsestandardid on ju kuni 8. tasemeni, kes siis haridustehnoloog on 6.–7. tase. Noh, 5. ma ei tea. Noh, nendest peab rääkima siis. Ja õnneks Varje, sa oled sellel alal kompetentne, nii et ma arvan, et see töörühm läheb, et läheb kindlasti väga hästi. Ei oska öelda. Ai Varje, ole positiivne, ole positiivne, jõulud ka kohe tulevad. Nii, aga siis edasi, kui te panite tähele, siis koduleht on meil see sama. Mis oli ka hitsa ajal, et selle me saime hitsast kingitusena kaasa ja tegelikult kodulehel on olemas ka veel kõik need vanad asjad, mis seal kunagi olid suvekoolid ja talvekoolid, nii et see koduleht meile jääb ja sellega me saame rõõmsalt edasi tegeleda ja kodulehe osas on selline plaan veel, et mõnes mõttes ka ta selliseks elavaks teha. Et meil saaksime sinna panna näiteks töövahendite juhendeid, siis saaksime seal hakata kirjutama erinevaid selliseid artikleid, et mida keegi on teinud ja kuidas teinud, et see, et see koduleht läheks käima, see on meie suur ülesanne ja kindlasti ka üks selline eesmärk, et ta ei oleks siis ainult selline kogum neid nimesid, vaid et, no, et võib-olla tõesti, et õpetajad tahaksid sinna ära eksida ja näha, et mis seal siis toimub, sest see meie tegevus väljapoole on ka hästi oluline. Siis oli juttu veel suhtlemisest avalikusega, et küsin nüüd juhatuse käest, et kellele see jäi see osa ja mida selle all selle suhtlemine avalikusega, et mida selle all me mõtleme. Esmaselt nõnda kogu selle suhtlemispoole või pool jäi kanda Linda Helenel. Et aga osade teemadega on nagu tegelenud ja loodetavasti siin lähipäevadel peaks ta siis saatma ka artikli selle sama liidu teemal juba siis ka nii-öelda avalikkusele. Ehk mõte on see, et me osad sellist teavitusinfot teeks ka läbi näiteks õpetajatele ja nii-öelda juba siis üksses artikli vormis. Ja siis on meil paika pandud ka mõningad töörühmad juba, et mida me näiteks nüüd tänastele kuulajatele oskame välja pakkuda, et, no, et millised need töörühmad on? Nii, Diana ja Tiina teevad kohe selle oma dokumendi lahti ja et mis kirja sai. Et üht-teist ma juba ütlesin, et kutsestandard on meil kodulehe ka tegelemine. Ja Diana, mis meil veel oli? Kohe saan lahti. Meil on siin päris mitu töörühma. Võib-olla Tiina jõuab kiiremini. Jõudsin juba kiiremini, jah. Lisaks sellele avalikuse suhtlemise ja kutsestandardile said meil ka paika koolituste ja veebiseminaaride ja muude selliste ürituste korraldamine. Siis piirkondlikud töörühmad, mis on saanud Signe kanda. Ja ka tegelikult see sama, mida Ingrid enne just nimetas, nende vahendite töörühm, et sinna ikka tekiksid erinevad uued ja kasulikud vahendid, et see ei anne krulli kanda. Kui ma ütlen, et kanda, see tegelikult siis tähendab seda, et selleks, et iga töörühm hästi toimiks, siis tegelikult oleks sinna vaja, et on inimene, kes seda juhib. Ja praegu siis nii-öelda esimesed juhid või juhte isikud on tulnud juhatusest, aga siis osad juba ka väljaspool juhatust juba täisliikmete seast. Ja kindlasti eraldi töörühm siis ka liikmetega tegelemiseks. Et vastuvõtmisprotsessid ja ka näpuga järge ajamine, et kes on
maksnud ära oma gümnise ja millised on oskused ja kes oleks kuskil valmis panustama, et see nõuab kindlasti sellist järjepidemist ja sinna juurde ka siis tegelikult samalaadne töörühm raamatupidamise ja muu aruandluse kohta. Ma võib-olla ütleks siia vahele veel, et praegu on meil see tegevuskava on siis tegemisel ja et kui keegi tunneb ka praegu juba, et oh, et tahaks oma panuse anda, et siis praegu on täiesti võimalik meie tegevuskavasse oma hea panuse anda ja oma häid ideid realiseerida. Just. Ja nagu te näete, siis mõned vanad asjad tahaks ikkagi ka alles hoida, et noh, näiteks selline asi nagu suvekool, et see on selline traditsioon, mida mitte kuidagi maha matta ei saa. Ja kindlasti sellel aastal ka suvekool tuleb, see kord küll tasuline, et igaüks peab natukene maksma, aga me lubame, et me kuugi kallisse mõisa ei lähe, leiame sellise taskukohase koha ja tegelikult kõige olulisem on ju inimesed, et me saaksime kokku ja me saaksime jagada oma neid tegemisi ja toimetusi. Nii et, no, et tegevusi on päris, päris palju. Nii, aga kas me olemegi jõudnud nüüd küsimuste juurde? Nii, et siin üks küsimus juba tuli. Ma ei tea, kas te märkasite, et kuhu paigutuvad haridustehnoloogid, kes tegelevad noorsootöö mitteformaalse hariduse valdkonnas. Et mina pakkusin välja, et me saame kodulehele täiesti alajaotusi juurde veel teha, et võib-olla Tiina ja Diana tahate kommenteerida. Ma võib-olla kommenteeriks seda natukene eellugu enne, kui liidu loomiseks võib-olla päris algus sai. Siis algne mõte oli see, et tegelikult peaks liit kokku koondama siis nii-öelda viis erinevat taset. Kõrgharidus, kutseharidus, alusharidus ja üldharidus ja viiendana siis sinna sama mitteformulaarne haridus. Et kuna hetkel võib-olla selles olemasolevas võrgustikus ei olnud selle viienda esindajaid, siis tegelikult seal selles valdkonnas on võib-olla kõige suurem selline võimalus juba edasi arenguks ja nii-öelda liituda siis formuleerida selline töörühm või võrgustik ja liituda tegelikult siis meie ka juhatuse poolega, et oleks seal juba siis esindaja. Just. Nii, aga küsige veel. Ja mina küsin samal ajal siin teilt ka veel seda, et kui te nüüd täna kuulasite ja vaatasite, siis kindlasti te olite huvilised, et mida te ise näete, et kas olete huvitatud liiduga liituma siis täisliikmena või toetav liikmena, et kuidas see praegu tundus? Mis teed te endas näete, et see tegelikult meid huvitab väga, et kuidas me saame nagu inimesed taha, sest me teame, et tegelikult neid, kes haridustehnoloogiaga tegelevad, neid on väga, väga palju ja seekord selles liidus on meil ka nii, et me ei hakka lugema, et mitu ühest koolist on minu pärast olgu või 10-20, et need kõik, kes tahaksid tegutseda, et need saaksid teha ja neil, et meil oleks ka selline ühine hääl, et see on ka hästi oluline. No näete, ma tegin nüüd väikse sellise avaliku polli, näete, Tiina ja Diana hakkasid tulema nii kohe Mari, yes, täis liikmena, eks ole. Ja kui mingisuguseid selliseid just liitumisega seoses küsimusi on, siis kohe veel võite siin ka küsida. Nii teised nüüd trükkivad hoolega. Nii. Ei ole midagi hilinemisest, ei ole mitte midagi. Meil on, nüüd on vaba kõik, nüüd me tuleme ja läheme nii, nagu me tahame. Kui teie, Tiina ja Diana, peaksite praegu otsustama, kas te ühineksite täis või toetav liikmena? Teil muidugi enam valikuid ei ole, te olete juhatuses. Ja, me enam valida ei saa, aga noh, ilmselgelt me seda algatust ka pooldasime ja sellega seda tegema hakkasime, et kindlasti täis liikmele, et saaks enda panus tegelikult anda. Tahaks midagi ära teha. Et ma arvan, et see on üks hästi oluline asi, millele nagu tasub mõelda, et muuta maailma paremaks ja nii. Ja vaja kaks soovitajat. Kas valin ise täis liikmete seast tuttavad nimed, panen kirja. Ja.
nii , kuidas see soovitamine on ? jah . no ilus oleks ilmselt küsida . Et kui on hea tuttav , siis ilmselt ta on kohe valmis kahe käega poolt olema . Aga noh , hea tava on võib-olla see jah , et päris nii ei käiks , et vaatan , et oh , need on kaks ilusat nime , ma panen endale soovitajateks , et hea oleks , kui ikka see , kes liige on , ka teab , et Minu ta on käest on soovitaja . juba küsitud , mina olen kõigile jah öelnud . jah , et vaata sealt . ja mina olen et vaata sealt nimekirjast , et kui on mõni tuttav ja kui ka ei ole mõnda ühtegi tuttavat , siis vali lihtsalt just tunde järgi . ja neid , keda me ei tunne , nendega me saame tuttavaks , nii et . nii , näeme siin juba , et täidetakse hoolega just . avaldust ja praegu täisliikme avaldust . suurepärane . nii , küsimusi tuleb . küsimus siis selline , kas teil täna oli juttu ka sellest , kuidas liit plaanib korraldada koolitusi või neid vahendada , koordineerida ? meil planeeritakse 2018 eelarvet , et see koolituste vajadus on tegelikult Eestis hästi suur ja spetsialiste on vähe . nii et võib-olla siin Tiina või Diana kommenteerite seda küsimust , et kuidas me seda mõtlesime . No koolituste osas on meil erinevad mõtted ja sellepärast me tegelikult me kaardistamegi neid nii-öelda liikmete , täisliikmete ja toetuvliikmete pädevusi . et me saaksime siis selle põhjal kokku panna nii-öelda meie need võimekused , et mis koolitusi me suudame üldse pakkuda . ja omakorda siis oli ka mõte , et küsida siis nii-öelda koolidelt , et mis on nende vajadused ja haridustehnoloogidelt just  et ja siis kuidas teistpidi kokku viia nii-öelda see nõudluse pakkumine . Ahaa , no näete , et meil on vaja . no kindlasti ma lugesin nüüd ise ka seda küsimust , et tõesti HITSA pakub koolitusi kõrgkoolidele , aga ilmselt kõrgkoolid on natukene võib-olla sellises teises olukorras , et suur osa Innove ja haridus teadusministeeriumi sellisest toetusest oleme me väljas . ja selle tõttu tegelikult ilmselt liit saaks mingil määral aidata ka seda , selliseid koolitusi teha rohkem . ilmselt eesmärgid või siuksed suunad , huvi liidul võiks olla sellise koolituse läbiviimiseks küll , jah , haridustehnoloogiliste ja koolituste kindlasti tuleb läbiviimiseks . töörühm . nii , Diana , sa tahtsid lisada midagi ? nii , ma tahtsin lisada jah , et Liia küsis , et kui on vajadus kontakteeruda , aga et kodulehel täisliikmete juures ei ole näha seda kontakti võtmise ehk siis seda kontakt emaili , et kui ei tunne Kas kedagi , meil et praegu kuidas siis pole ? ühendust võiks võtta . mina , meil on meil vist praegu , meiliaadress ei ole avalikult üleval . meil on praegu üleval jah , ainult juhatuse . jah , et minu mõte on see , et võib siis täitsa julgelt juhatuse aga liikmetele me saata . lisame nähtavasti need kontaktid sinna ju ka . et me jah , et me paneme need meiliaadressid ka sinna . ilmselt peab küll luba küsima , et kas nad tohivad seal üleval olla , aga jah . nii , küsige veel . aga juhatuse meilid on elavad . ja tõenäoliselt ka soovitajate puhul on äkki variant see , et kuna liidul on enda koduleht , siis kui ei leia kodulehelt hetkel kellegi aadressi ja meiliaadressi ja seda nii-öelda ise ka ei tea , siis võib kasutada võib-olla liidu aadressi , et saada kontakti vajalike inimestega . nii Heiki küsimusele vastuseks , et jah , et need , kes seal lehel on , need võivadki olla soovitajad . jah , jah , et praegu on haridustehnoloogid.ee lehel ongi õige info . et seal on kõik nii-öelda et kaasajastatud . kõik see vana info , mis oli haridustasemete kaupa , see oli ka mõnda aega juba natukene võib-olla mitte korrastatud  siis nüüd jah , me võtsime selle maha , meil on küll kõik need andmed olemas ,
need eelmised andmed ka , aga praegusel hetkel siis ja et uuendasime selle lehe ära . no näed , Heiki juba otsib varje juba , näed , varje juba soovitab . Heiki , mina võin ka alati soovitada sind . ja just Heiki peale läheb juba konkurendiks nii , veel küsimusi ? Näha on , et kõik aktiivselt trükivad , et võib-olla . no näete , Varje juba kutsub kutsekoolide haridustehnoloogid Pärnusse ja see tegelikult vaatamata sellele , et meil ju selles Haridustehnoloogide Liidus on nüüd kõik kooliastmed ja ka mitteformaalne haridus koos , siis see ei tähenda , et ei või grupeeruda . et ikka tasub teha niimoodi , et väiksemates rühmades ja meie jaoks ka oluline see piirkondlik asi ja tegelikult nendega , nii Viive , mina võin kohe soovitada , et tegelikult nende haridustehnoloogidega , kes nüüd praegu liituvad , on meil veel üks kohtumine detsembris kusagil jõulude ja uue aasta vahepeal ka korra plaanis , et nagu töörühmad paika panna , nii et need , kes täisliikmena tahavad tegutseda , ma kujutan ette , et Tiina ja Diana saadavad kirja ka kohe kindlasti siis . Diana on jah . meil küll praegu liikmetega suhtlemises , et mina olen nii-öelda tagaplaanil hoidnud , aga vajadusel ma olen osasi asju katnud , et siin algul oli osade aasta ja liitumistasudega küsimused , siis ma nii-öelda enne kui Diana ilusti üle andsin , siis väga hea . katsin need augud ära . jah , ja selle piirkondliku tegevuse kohta võib-olla , et meil on nagu mõte koondada siis igas piirkonnas nagu haridustehnoloogid ühe mütsi alla . et ka just piirkondlikult , et oleks keegi , kes siis ühes piirkonnas seda koordineeriks , et näiteks , et noh , nagu meil Pärnus on , et siis meil on selline hästi hea grupp , kellega me käime iga kuu korra koos ja vahetame infot ja jagame ja teeme koos erinevaid asju ka siin oma piirkonnas . et siis mõte on , et üle Eesti erinevates kohtades saaks siis samasugused nii-öelda ja piirkondlikud vähemalt grupid korra ka aastas luua . saame jälle ikkagi ka kõik kokku . no nii , aga praegu mul on tunne , et me oleme vist olnud selles mõttes päris head , et küsimusi eriti palju ei ole , et sai vist väga selgelt räägitud ja teine asi veel , et nii nagu oli juttu , et siin on ju ka palju vanu tuttavaid , et kes tegelikult ainult on oodanud seda , eks ole , et millal me selle ukse lahti lükkame , et millal ometi saab , et ehitate maja , aga sisse veel ei saa . et tegelikult me loeme siis ka seda tänast veebiseminari selliseks ametlikuks avapauguks , kus kõik on oodatud siis võrgustikuga liituma . ja ma kujutan ette , et meie jaoks tuleb see 2018. aasta ääretult põnev  nii , aga Tiina ja Diana veel võib-olla siis lõpumõtted ja siis tõmbame täna otsad kokku . et üks mõte , mis mul oli , et kas meil ta on suvekooli praegu ainult kuupäev sai sellise paika ? nädala täpsusega paigas . Nädala täpsusega . nädalaga . just , et just , enne just , vabariigi et aastapäeva , see oleneb kõik kohast ja harjumuspärasel ajal . kõigest muust , nii et siis täpsem info juba liidu liikmetele tuleb . ja iga algus jah , ja minu poolt . iga algus on küll raske , aga juba esimesed 2 kuud niimoodi ilma avapauguta on olnud huvitavad ja kes soovib panustada ja areneda , siis kindlasti pakub see väga palju , liit väga palju võimalusi selleks . just ja minu poolt ka , et kuna mina tegelen siis liikmetega , nii , siis mina aga jään nüüd teie suur tänu avalduse ootama . kõigile , et tegime salvestuse ka esimesel võimalusel , paneme selle üles ja siis kõigile rahulikku sellist väikest , see 2 nädalat puhkust kohe , mis on tulemas ja või jõulude ja nende mõtetega tegelemiseks . päkapikud kindlasti nägid , kuidas te hoolsalt ja toredalt siin tööd tegite
ja loodame siis, et tuleb selline väga töine ja rõõmus ja palju sõpru ja kõike muud, vot selline lahe liit. Nii et suur tänu kõigile ja ilusat õhtut! ilusat õhtut . Head õhtut!